favor. Hola. Unas carne... ¿Una? Para 15 minutos. Se cree que está muy caro, pero sí. Hay una receta. Quizás si queréis hago una y una, 3,50. 4, 3,50. Hola, 2 tortillas. ¿Esa lleva queso, la de atún olivas? ¿Lleva queso? ¿Sí o no? Dale otro bocado, a ver. Más dijiste que no lleva, creo. Comía todo. Bueno, estará de cambio.